Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru ke tau ba tusun ke pengujung, tusun ke 20 Ensera Kumang. Begulai enggau buntak rusa ke ditulung Keling ari menua Panggau Libau. Keterubah seduai ke betemu sebedau Keling enggau Kumang ke jadi nitih ke ensera ke ditusi niang Ajah Anak Jabu. Nya alai kitai nyu ngenang aum tudah Keling ke begulai enggau bala Raja Buntak nadai pulai kelaya atur tudah Keling. Nya. Laban pintar jelu enda moleh telaban ke pemintar mensia. Ukai mensia sengapa ke telaban bala buntak nya orang Panggau nya. Keling nya gerasi nading bujang berani kempang. Tang melaban keling pengingat ke semaya segi debai iya amat debai iya leka tang meka utai ke dibuka nya tadi utai bukai ke dibuka iya. Tang iya tu tadi ngatur utai nya ngena chara alus. Nyin jelu orang nya enti dipeda ba menua mensia, ni alai ngalah kediri empu deh. Sida nyin ke ngelawa menua mensia. Ti kitai enggai digaga ru ke nya anang ga ngagai menua mensia, betul ke enda menyadi. Nya, ni kita setuju ba runding aku, anang ngachau orang. Kitai tama ba bilik orang ai lapa sida ke umai orang makai utai nama nya tadi, daun padi, daun utai ke tanam. Macham te kedempa sida ngerusak pekara ke tanam mensia dah. Nya. Nya ke dikira sida baru munyi ku tudah Keling. Nya alai anang menyati mensia ke sida iya. Nya betul menya. Nyunda nemu bala buntak akan nanam utai nadai. Pintar Keling tudah ba kumang endo leka taya emas. Em. Nya ninga munyi nya setuju nyu minta ampun mega bala buntak. Iya melalu ngelalau bala buntak nya kedia. Ka agi agi bala buntak lebuh maya kita ke ngelawa menua mensia. Enti kita enggai da penyati enggai da perinsa anang kelalu balat ngachau utai ke tanam bala mensia. Tang sagi nya kita ngachau utai ke tanam bala mensia. Sagi nya meh bala mensia sigi enggai meda kita. Anang ke ka narit jari ke kanan enda lalu dempa. Pia ku tudah Keling bejaku. Nya. Nyunda munyi bala buntak nya dia. Baru sida ngasai ke tu tadi pengidup sida iya enda sama enggau pengidup mensia. Nya alai nadai jaku sida iya ka minta. Nah pemakai sida iya makai utai ba umai mensia. Patut iya kita gaga ati laban bisi mensia endur kita ngiga pemakai. Bisi dunya mensia endur ngiga pemakai. Nya nya jaku nya munyi nya reti nyu berutang bala buntak. Deka aku tudah keling. Huh. Nadai puin munyi ku tan nadai puin langsung ku jaku rak maya dia tu gasak ke runding tudah keling. Aah nadai buah pulai ke penyarut ga tu menyadi ambi ga iya nadai ngawa tang kami sigi semak enggau pengidup kita mensia sepengudah tu. Ih nadai nya salah enda salah ga ke ingat jaku aku anang udu ngereja ke pengawa mensia. Tai ke tanam, tai ke tupi. Pia ku tudah Keling bejaku. Nya alai, tembu ke berandau semua tai lalu mulai ke terimpu ke bilik, bilik buntak rusa. Nya ba buntak rusa lalu nanya tudah Keling. Enggal. Aku tadi tang misi ku tai ngapa ko enggal. Ku enda mengau orang meda enggal. Tau endar. Pun tadi ulih ku meda. Nyu datai deruai enda ku tepeda keleka nya. Pia ku tudah buntak rusa bejaku enggau tudah keling. Anang irau menyadi ku buntak rusa laban di mega manah ngagai mensia. Nya alai tansang di deka besai agi lalu tubuh di mega deka besai agi dibanding enggau orang ke bukai. Anang irau ke nya. Nya alai tudah kumang iya lalu ngajih ke pendiau buntak rusa. Deka betukar. Macham. utai ke patut ba pengidup buntak rusa. Nya alai nya meh sarang buntak rusa tebal agi tahan agi lalu utai nya betaya bekapas ku anak gamal kitai enda penemu menyadi ke tusi tudah orang dah aku nitih ke sera nya. Pulai meh tudah kumang keling ngemai tudah Tutong ngagai langkau umai sida iya empu gaga mega apai Tutong emm laban ulih betemu enggau anak nya baru. Nya alai semua cherita utai ke besangkut paut lalu ditusi memagang. Sepengudah nya baru Keling madah ke diri empu deka pulai ke Panggau Libau ngagai apai enggau indai Kumang. Nyadi, sida nya sebilik nadai mantah. Enda ke gelung dulu digat. Enda ibuh aya ibu enda ibuh. Aku sekira ke naka tu aja mah. Nya aja ti ke ulih tulung aku. Pia ku tudah Keling. Nya alai sebedau mupuk mulai ke terimpu beserara, tudah Keling lalu bejaku mega enggau tudah Kumang. Taruh meh utai ke patut ditaruh wai nyadika pengingat. Nya alai aku mupuk dulu lalu enti ila bisi hari bisi mega awak nemuai mega ngagai bala kami ke Panggau. Di baka nya meh wai bisi hari bisi pengawa nemuai ngagai kami ke Gelong. Pia ku tudah Kumang bejaku enggau Keling. Nya alai beserara mega seduai iya. Nadai utai ke nama-nama ke nyadi nadai utai ke nyelai bentang ke beserara maya nya. Nya alai deh kenang kitai panjai enggai mega nyadi. Nyu pengujung kenu ku jerita laban Kumang ke udah ngena tinchin ke diberi indai Keling. Datai tudah Keling di rumah nya baru indai iya bejaku enggau tudah Keling. Igat Keling. Enda sengapa indu ke debai di nya Igat. Beketu ko iya. Kingat ke jaku aku tu. Kumang darai nya nya meka anak Batu Anggong. Lalu seduai di suba mega Igat. Endang udah disemaya ke ari kandung. Enti aku ngandung ke laki, lalu bini Batu Anggung ngandung ke indu, seduai segi disabung jadi ari kandung. Enti anak aku indu, anak iya laki mega seduai disabung ari kandung. Pia mega Igat, aku berati ke utai tu enda ke ulih nyakal. Laban utai ke berega udah disarungka aku ba iya. Tang aku enda ku ngansak laban agi biak ni ku di ngiga pejalai diri empu. Pia ku indai iya bejaku enggau Keling. Ba hari ke bukai tu deh menyadi. Tetak pandak kitai cherita. Tang Keling tu nadai saut. Entah enda nemu maya nya nadai berunding ke nama-nama utai. Iya nulung nang taman nulung nya aja runding iya. Nya alai dipusin ke kitai ngagai ke umang da Panggau Libau. Sepengudah iya ke beserara enggau tudah Keling kenu ko jerita ba ensera tu. Dia demalam nya tudah Kumang lalu bemimpi. Bemimpi tudah Kumang. Iya asai ke betemu enggau indu, asai ke ga betemu enggau lelaki ke dipeda iya meh nya. Tang dalam runding iya asai ke meda nya ini andan. Tang dalam siti pekara asai ke meda antu mega enda nemu, iya enda ngelala. Dia da orang nya dalam mimpi munyi tu. Wai nya. Aku nemu ati di wai nya. Ba jari di nya enda sengapa. Utai ke dibun di diatu. Laban nun udah nyarung ke utai nya ke berega ari peturun kami menua Panggau Libau. Nya alai ke ingat ke endu. Di enda ulih belaki ngapa enti enda jadi enggau orang ke patut ke bempu. Agih tinchin ajih. Nya meh tinchin pengajih. Kendang dempu peturun kami ari Kelia lalu diberi ngagai Laing ke ngempu bilik kami di menua Panggau Libau. Tang utai nya udah labuh ba jari di diatu. Sapa-sapa peturun ari Laing enggau Jemuring Gading nya meh orang ke patut ngerimbai pendiau enggau pengidup di sepengudah tu ila. Tu meh sumpah ari mimpi enda tau jadi enggau orang bukai enti enda jadi enggau orang ari menua Panggau Libau ke benama Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya. Nya iya menyadi. Nya alai bisi orang ketuai dalam ensera madah ke Keling enggau Kumang disabung jadi ari kandung. Amat bisi orang nyebut munyi nya. Pia mega dalam ensera ke bukai bisi nyebut ketegal Kumang enggau Keling bulih mimpi ngasuh enda tau enda jadi antu ngasuh alam mimpi. Tu mih ketegal cherita lama, cherita klasik kelia tu. Ke kala didinga orang tuai suba ke debai aku ngagai kita. Nya alai Kumang enggau Keling disabung jadi ari kandung lalu pia mega disabung begulai ari mimpi seduai iya empu laban nya endang udah atur, udah ditesap, endang udah disingkap ke endang udah diatur udah ditusun udah dilapis dalam pengidup seduai iya. Ngambika cherita seduai iya dikingat, dikenang lalu nadai orang baka seduai iya. Kenang. Amat bisi ajih, bisi pendiau, bisi pengentap dalam ati orang ke arap ke orang menua Panggau Libau. Nya alai ba genteran Kumang enggau Keling ke jadi. Aku empai ulih bekunsi enggau kita menyadi. Ila baru aku bekunsi ke iya. Em. Nya alai, aku meri terima kasih ngagai kita ke udah ninga ensera tu. Nadai ba entang ke bukai kita ninga ensera tu ba channel RTC aja. Anang leka ke channel RTC. Anang leka ke semua ensera Panggau Libau ke debai aku ba channel tu. Laban ba channel tu mantai ke ensera Danji Panggau Libau, ensera orang Panggau ke enda kala didinga ke nyelai agi ari ke kala ditemu kita menyadi. Laban ditu keresa Danji Panggau Libau endang sigi enda rumbau nitih ke lagu tu. Enggau tu ooha mupuk aku menyadi terima kasih ngagai bala kita.